La mano de Marta se posó en mi cintura con una firmeza que me dejó sin aliento. Afloja las riendas. Teresa. Murmuró contra mi oído. Su voz ronca por el viento del Cantábrico. El caballo. Un magnífico andaluz llamado Rayo. Avanzó al trote por la playa de El Sardinero. Y yo sentí que el mundo entero se reducía a ese contacto prohibido. Pensé que solo eran clases de equitación. Eso me dije al inscribirme en la hípica de las afueras de Santander. Huyendo de la rutina asfixiante de mi matrimonio con Javier. Llevábamos 8 años juntos. 2 de ellos en una convivencia fría como las mañanas de niebla en la bahía. Él. Siempre absorto en su trabajo en el puerto. Y yo. Ahogándome en silencios que nadie rompía. Necesitaba aire. Espacio. Algo que me recordara que aún respiraba. Marta era la instructora principal. 32 años. Viuda desde hacía 5. Dueña de la hípica que heredó de su padre. Alta. Con el cabello negro recogido en una trenza práctica. Ojos oscuros que parecían leer el alma de los caballos. ¿Y la mía? Desde la primera lección. Su presencia me inquietaba. Me corregía la postura con manos precisas. Y cada roce era una chispa que yo intentaba ignorar. ¿Por qué tiemblas? Me preguntó un día. Sonriendo con esa media curva en los labios que me desarmaba. El frío. Mentí. Pero era ella. Siempre ella. Aquella tarde de octubre. El cielo estaba plomizo. Amenazando lluvia. Javier había salido de viaje por trabajo uno más. Y yo decidí quedarme después de la clase. Quiero practicar sola. Le dije a Marta. Ella se quedó también. Alegando que tenía que revisar los caballos. Mentira compartida. Lo supe cuando me invitó a montar con ella en Rayo. Para que sientas el ritmo de verdad. Y allí estábamos. Galopando por la playa desierta. Su cuerpo pegado al mío. Su aliento cálido en mi cuello. ¿Te gusta? Susurró. Asentí. Incapaz de hablar. El corazón me latía tan fuerte que temí que lo oyera. ¿Qué estaba haciendo? Era una mujer casada. Madre de una niña de 4 años que esperaba en casa con la abuela. Pero en ese instante. Nada importaba. Solo el calor de Marta. Su fuerza tranquila. La forma en que guiaba al caballo como si guiara mi propia voluntad. Cuando paramos junto a las rocas de Mataleñas. Desmontamos. El mar rugía abajo. Gris y furioso. Marta me miró fijamente. Teresa. No soy tonta. Sé lo que sientes. Tragué saliva. ¿Y tú? Su respuesta fue un beso. Súbito. Hambriento. Como si hubiéramos esperado años. Sus labios sabían a sal y a libertad. Me aferré a ella. Olvidando todo, el anillo en mi dedo. Las promesas ante el altar. La vida que había construido sobre mentiras. Pero la realidad siempre vuelve. Esa noche. Al llegar a casa. Javier me esperaba. Había vuelto antes. ¿Dónde estabas? Preguntó con esa voz seca que tanto odiaba. En la hípica. Mentí sin pestañear. Él me miró. Suspicaz.
Pero no insistió. Dormimos espalda con espalda. Como siempre. Y yo, en la oscuridad, revivía el beso de Marta. Me odiaba por desearlo tanto. Me odiaba por no arrepentirme. Las clases continuaron en secreto. Cada semana. Una excusa, quedo con amigas. Voy al gimnasio. Javier empezaba a notar mi ausencia. Mis cambios de humor. ¿Estás rara, Teresa? ¿Pasa algo? Negaba. Pero el peso de la culpa me ahogaba. ¿Cómo podía traicionar así a mi familia? Laura. Mi hija. Me preguntaba por qué mamá estaba siempre triste y contenta a la vez. Ni yo lo entendía. Marta no presionaba. Era paciente. Como con los potros salvajes. No te pido que dejes todo. Me dijo una vez. Mientras cepillábamos los caballos en el establo. Solo quiero que seas honesta contigo misma. ¿Honesta? Yo. Que había crecido en una familia católica estricta de Santander. Donde el divorcio era pecado y el amor entre mujeres ni siquiera se nombraba. En Cantabria. Progresista en apariencia. Pero con raíces profundas en la tradición. Mis padres aún iban a misa los domingos. Y yo fingía seguir sus pasos. El conflicto interior me devoraba. Por las noches. Lloraba en silencio. Amaba a Javier. O al menos lo que habíamos sido. Pero con Marta. Era diferente. Era fuego. Era vida. Ella me contaba su historia, casada joven por presión familiar. Viuda a los 27 cuando su marido murió en un accidente. Nunca lo amé de verdad. Confesó. Era lo que se esperaba. Y ahora. Conmigo. Sentía por primera vez algo auténtico. Una tarde. Después de una lección intensa. Nos besamos de nuevo en el pajar. Sus manos en mi rostro. Mis dedos en su cabello. Te quiero. Murmuró. Las palabras me aterrorizaron y me liberaron. Pero, ¿y si alguien nos veía? Santander es pequeño. Los rumores vuelan como las gaviotas sobre la bahía. Javier empezó a seguirme. Lo noté en sus preguntas. En cómo revisaba mi teléfono cuando creía que dormía. Confía en mí. Le pedía. Pero ya no podía confiar en mí misma. El primer gran conflicto llegó en Navidad. Familia reunida. Luces en la Magdalena. Cenas interminables. Yo. Ausente. Pensando en Marta. Ella me mandaba mensajes discretos, te echo de menos. Respondía con el corazón acelerado. Javier lo descubrió. Un mensaje inocente. Pero suficiente. ¿Quién es esa M? Exigió. Mentí de nuevo, una amiga de la hípica. La discusión fue brutal. Gritos en el salón. Laura llorando en su habitación. Me estás engañando. Acusó. No es lo que piensas. Pero era peor. Era exactamente lo que pensaba. Solo que con una mujer. Esa noche. Sola en el sofá. Me pregunté si valía la pena destruir todo por un sentimiento que ni siquiera entendía del todo. ¿Era amor? ¿O solo una crisis?
Marta me esperaba al día siguiente. Decide. Teresa. No puedo seguir en las sombras. Y yo, atrapada entre el deber y el deseo. No sabía qué hacer. La lluvia azotaba los cristales de la hípica cuando llegué aquella mañana de enero. Marta me esperaba en la puerta, con el impermeable chorreando. «¿Has venido?», dijo. Y en su voz había alivio y miedo. La abracé sin palabras, empapada también por fuera y por dentro. Javier no había dormido en casa. Se fue tras la discusión, dejando una nota: necesito pensar. Yo también. Pero mis pensamientos siempre volvían a Marta. A su forma de mirarme. Como si yo fuera lo único importante en el mundo. Cuéntame, pidió ella mientras preparábamos café en la oficina pequeña. Le conté todo: la pelea, las sospechas, el terror de perder a Laura. Marta escuchaba en silencio, sus ojos oscuros llenos de comprensión. No es justo para ti vivir así, dijo al fin. Ni para mí. Tocó mi mano. Pero te amo, Teresa. De una manera que nunca imaginé. Sus palabras me rompieron. Lloré como una niña, desahogando años de represión. Crecer en Santander, en los 90, significaba ocultar cualquier desviación. Las chicas como yo se casaban. Tenían hijos. Y punto. El amor entre mujeres era algo de películas extranjeras. No de la vida real en el norte de España. Pero Marta había vivido lo mismo. Mi matrimonio fue una cárcel, confesó. Con Diego. Todo era fachada. Él lo sabía. Creo. Por eso bebía tanto. Su marido. Muerto en la carretera una noche de tormenta. Después de su muerte, juré no volver a mentir sobre quién soy. Nos besamos de nuevo. Desesperadas. Pero esta vez, el placer se mezclaba con dolor. ¿Cuánto duraría? Javier regresaría. Exigiría respuestas. Y yo no tenía ninguna clara. Los días siguientes fueron un infierno. Javier volvió. Frío como el viento del norte. Quiero la verdad, dijo. Se la di a medias: me he enamorado de alguien. Omití el género. Él palideció. Es un hombre. Asentí. Cobarde. Mejor eso que la humillación total en su mente machista. Empezaron las vigilancia. Me seguía a la hípica. Espiaba mis llamadas. Una vez. Casi nos pilla. Marta y yo en el establo. Abrazadas. Oí su coche fuera y corrí. Vete. Le susurré a ella. Javier entró furioso. ¿Qué haces aquí tanto tiempo? Practicando. Mentira tras mentira. El conflicto interno me consumía. Amaba a mi hija por encima de todo. Laura, con sus rizos y su risa, era mi ancla. ¿Cómo explicarle que mamá quería irse? Que amaba a una mujer. En España, el matrimonio gay era legal desde 2005. Pero en familias tradicionales como la mía, seguía siendo tabú.
Mis padres me desheredarían. Seguro. Marta presionaba suavemente. Ven a vivir conmigo. La hípica es grande. Hay sitio para Laura. Soñaba con eso, las tres juntas. Paseos por la playa. Una vida auténtica. Pero el miedo me paralizaba. ¿Y si Javier pedía la custodia? ¿Y si me tachaban de mala madre? Un día. La verdad explotó. Javier me siguió y nos vio. Marta y yo. Besándonos junto al mar. Después de una cabalgata. Entró en furia ciega. Puta lesbiana. Gritó. Empujándome. Marta se interpuso. No la toques. Pelea verbal. Insultos. Javier. Rojo de rabia, te voy a quitar a la niña. Esto es enfermedad. Corrió a casa. Recogió a Laura y se fue a casa de sus padres. Me dejó sola. Devastada. Llamadas a la policía. Abogados. Adulterio. Alegaba él. Aunque en España no importaba el género. La sociedad juzgaba. Marta me consoló esa noche. Dormimos juntas por primera vez. Solo abrazadas. Llorando. Lo superaremos. Prometió. Pero yo dudaba. Me sentía traidora. Egoísta. ¿Valía mi felicidad el dolor de los demás? Los rumores corrieron por Santander. Amigas que dejaban de hablarme. Miradas en el supermercado. La de la hípica. La que dejó al marido por una mujer. PHNN y lástima. Pero también apoyo inesperado, una vecina mayor. Hija. Vive tu vida. España había cambiado. Pero no del todo. Intenté ver a Laura. Javier la escondía. Necesita tiempo lejos de tu influencia. Dolor inmenso. Me culpaba todo. Marta era mi refugio. Sus brazos. Su voz calmada. Eres fuerte. Teresa. Más de lo que crees. Pero yo me sentía rota. El punto álgido llegó con la demanda de divorcio. Javier pedía custodia exclusiva. Alegando abandono del hogar y conducta inmoral. Mi abogado, es difícil. Pero lucharemos. Noches en vela. Preguntándome si había destruido todo por un capricho. ¿Era amor verdadero o huida? Pero cada vez que veía a Marta. Sabía que no. Era real. Profundo. Doloroso. Pero real. El juicio se acercaba como una tormenta sobre la bahía de Santander. Yo apenas comía. Apenas dormía. Marta intentaba sostenerme. Pero el peso era mío. He perdido a mi hija por esto. Le decía. Y ella callaba. Porque ¿qué podía responder? Javier había reunido pruebas, fotos nuestras. Mensajes. Su abogado pintaba un retrato cruel, yo. La madre irresponsable. Influida por una relación antinatural. Aunque la ley era neutral. Los prejuicios persistían en los juzgados conservadores de Cantabria. Mis padres me llamaron. Arrepiéntete. Teresa. Vuelve con Javier. Por Laura.
Mi madre lloraba. Dios no aprueba esto. Colgaron cuando defendí mi amor. Desheredada. Sola. Pero no del todo sola. Marta estaba ahí. Firme. Mi casa es tu casa. Vivía con ella en la hípica. En una habitación pequeña con vistas al prado. Por las mañanas. Cuidábamos los caballos juntos. Rayo relinchaba al verme. Como si entendiera. Intentaba ver a Laura en secreto. Una vez. En el Parque de la Magdalena. Javier la trajo. Corrí hacia ella. Mamá. Abrazo intenso. Pero él la arrancó. No la confundas más. Dolor que me partía el alma. ¿Había sido egoísta? ¿Mi liberación valía este sufrimiento? Marta compartía su propio dolor. Cuando Diego murió, pensé que era castigo por mis sentimientos ocultos. Me contaba noches de soledad. Deseos reprimidos. Contigo. Por fin soy yo. Nos amábamos en la quietud de la noche. Con ternura infinita. Sin prisa. Solo consuelo. Pero la culpa me acechaba. Soy una mala madre. Sollozaba. Ella negaba, eres una mujer valiente que elige ser feliz. Apoyo inesperado vino de un grupo LGBT en Santander. Conocí a otras mujeres como nosotras, parejas con hijos. Luchando por custodias. No estás sola. Decían. España era progresista. Pero las batallas personales eran duras. El juicio llegó en marzo. Sala fría. Juez impasible. Javier testificó, ha abandonado su familia por una aventura. Mi abogado contraatacó, amor no es aventura. Derechos iguales. Testifiqué temblando. Amo a mi hija más que a nada. Esto no cambia eso. Miré a Javier. Lo siento por el dolor causado. Pero no puedo mentir más. Marta declaró como testigo. Teresa es una persona íntegra. Merece ser feliz. Sentencia, custodia compartida provisional. Divorcio concedido. Javier furioso. Pero la ley prevaleció. Victoria agridulce. Recuperé a Laura los fines de semana. Al principio. Tímida. ¿Por qué no vives con papá? Explicar a una niña de 5 años, mamá ama a Marta. Como papá amaba a mamá antes. Javier se calmó con el tiempo. Por Laura. Dijo. Pero el rencor quedaba. Viví con Marta abiertamente. Paseos por la playa del Sardinero. Manos entrelazadas. Miradas aún. Pero menos. Pero el secreto mayor, Marta ocultaba algo. Notaba sus ausencias. Llamadas susurradas. ¿Qué pasa? Nada. Amor. Presioné. Una noche. Confesó, enfermedad. Cáncer. Detectado meses atrás. No quería cargarte. Choque. ¿Por qué no me dijiste? Lágrimas. Estabas en tu crisis. No quería ser una carga más. Dolor inmenso. La mujer que me salvó. Muriendo.
El diagnóstico de Marta fue un mazazo. Cáncer de mama agresivo. Ya avanzado. Meses. Quizás un año, dijo el médico en el hospital Valdecilla. Me derrumbé. ¿Cómo no me di cuenta? Ella. Siempre fuerte. Ahora frágil. Quería darte tiempo feliz. Cuidarla se convirtió en mi vida. Quimioterapia. Náuseas. Cabello cayendo. Laura venía los fines de semana. Dibujaba para tía Marta. Javier permitía más visitas. Compasivo ante la tragedia. Marta empeoraba. No te arrepientas de nada. Me decía en las noches de dolor. Me diste amor verdadero. Sun Tse resurgió. Javier, vuelve conmigo. Por Laura. Esto es temporal. Rechacé. Mi lugar era con Marta. Familia mía aún distante. Pero mi hermana vino. Perdóname por juzgarte. Reconciliación lenta. Marta me pidió algo, no me dejes sola al final. Prometí. Verano llegó. Cabalgatas cortas. Ella débil pero sonriente. ¿Recuerdas nuestro primer beso? Revivíamos recuerdos. Alta traición, Javier intentó quitarme custodia definitiva. Alegando entorno inestable por la enfermedad. Batalla legal de nuevo. Gané. Exhausta. Marta entró en fase terminal. Hospital. Morfina. Te amo tanto. Susurraba. Laura preguntaba, ¿Marta se va al cielo? Sí. Cariño. Noches velando. Confesiones, temía que me dejaras cuando supieras de mi pasado. Su matrimonio. Infeliz. Pero también un hijo perdido en aborto. Secretos compartidos al fin. Has sido mi salvación. Dijo. Marta murió una mañana de septiembre. Con el sol filtrándose por la ventana del hospital. Sostenía mi mano. Sé feliz. Teresa. Por las dos. El vacío fue inmenso. Funeral sencillo en Santander. Pocos amigos verdaderos. Javier vino. Respetuoso. Laura lloró, tía Marta era buena. Días de duelo profundo. ¿Valió la pena? El amor breve. El dolor eterno. Pero con tiempo. Entendí. Marta me enseñó a vivir auténtica. Seguí con la hípica. Enseñando clases. Rayo aún galopaba por la playa. Laura creció sabiendo la verdad. Mamá amaba a Marta. Y eso está bien. Reconciliación familiar gradual. Padres visitaron. Arrepentidos. Años después. Encontré paz. Amor nuevo no. Pero libertad sí. El beso que destruyó mi matrimonio me devolvió la vida. Doloroso. Pero humano. En Santander. Bajo el mismo cielo gris. Cabalgo sola. Y siento a Marta en el viento.